Aster la mo seke, mo dir, hein? Mo pe swiy mo lizie, mo get enn kou. Mo get bien, mo gete, mo trouv sis nimero inn paret. Mo prezant mwa, mo apel Teddy Duval, mo res Aux Coulées. Parfwa, koumadir ki ena lespri, koumadir, kan mo pe trape, mo marke, mo dir, mo lame, to mem bizin kone kot sa, lor ki lakaz ki mo bizin klike, koumsa, parfwa. Ou bizin, selman ena enn zafer ki mo dir dimoun, mwa, toultan, ou bizin zwe pou gagn. Mo bann nimero, mo swazir li par azar. Parfwa, mo swazir tou bann dat laniverser, koumadir, par isi, par laba. Mo tiket, mo'nn zwe li pou plizier semenn. Mo sipoz enn lamone, mo dir, non, tansion enn zour, dan mo pa poste ki sa sorti. Mo madam inn dir mwa, ha, zordi vandredi 13, fer enn ve. Dimoun interese ki fer, parski tou le semenn li peye, tou le semenn li peye, tou le semenn li peye. Sak dimoun ena so ler ki pou arive. Kan zot tour inn arive, kitfwa zot mem zot pa pou krwar. Serye, top net, top, top.